Gikundi kiria kithiritwe gikibangania gucuwa kwa kioto kwa mututigi Daniel Sniper ni batariritie mambura ja maromba jaria jarabangiri kuthithika ntura ya mwekuru oba Sniper na kuuga maromba jaja jakathithikira nja kwa Sniper nturene ya Kabuitu Igembe East, gicigone bunge kia Igembe Central. Nkuruki akiama ba gikundi giki kiria kiguciita Merudon ni bameneretie anene miario ya ngavana Mwangaza nyuma yawe kuuga nja ya Sniper ni ichangiri milioni 86. Baugite miario iu ni ikirite nja ya ba Sniper ugwatine bwa kwithukirwa. Muthuri Muriuki ena riboti iji. Riria kioto kia David Muthiani kana Sniper giti na mbere gicwagwa, na ndi atongeria mwanya mwanya bacumiritie kuuga maromba jaria barabanganite jethwa jau ntere Mikinduri jatiritue na gwita ntere cia Kabuitu. Kwenda kwira antu ba Meru bonthe ati itwabatangazirite kwithira ntariki 10 Jumamosi tukethira twina maromba naria Mikinduri, lakini nkwenda kuuga ati nteto iria iturikitie gutiria maromba jaria, gitumi kenda tumba kwithira twina maromba nja gwa Sniper na aria Kabuitu. Na nkagwirua mono kwithira family nyonete kwina gitumi gia kumba kwithira kwina maromba ja twinthe turi Ameru turombanirie amwe. Indi amwe na bubu, biuria biria baguciuria ni gitumi ngavana wa Meru Kawira Mwangaza augire ati family ya Sniper niumbite kwamukira milioni kathumba, untu buria nandi bakuuga family iji irikana na ugua, na benda ngavana aciumiria nikenda athirie untu bubu. Mwekuru wa Sniper, ithe, ina na atonogina batikwona toro nontu bwa mantu jaria ngavana wa Meru aanite ubekira ati bena 86 million. Family ira itirokairwa, family ira uti antu beeta umira pole, niuntu ngavana wa Meru naugire bari na 86 million, na antu bara bai ndinjene na maita maingi ibakuria bena ugua nontu bwa mantu jaria ngavana aririe. Ngavana akethirwa ina kaanya ka ucokeria Mumiru step by step mbecha iria iyani kiri family ira, nikenda antu ba Meru na antu ba kinya Embe Kabuitu, ara family ira iri, bakethirwa bena uma bwa mantu jara jari ndene ya family ira. Bojairi baugite ripoti niumirite ati antu baria bonthe bagwati, untu inya umwe ari na nthu, na nari benda maabisa ba nthikiri beta na mbere nikenda bomba kugwata antu baria babatumite. Itukwenda kumenya atiri, turiona ngari iria yaitire mwiri jwa Sniper jugita gutewa, lakini it is in public domain kuri ngari iria ijukirie Sniper aria Cooperative, irajukia ina antu bana, na ironwa buru iendete towards residence ya governor. Antu bau bana tutirerwa ibau, na mwanka nandi information iu iri karia jekwa concealed. Turenda kumenya, gakumba kwithirikua kuri antu bakwithwa, bamwe basacrificewa, antu baba nthi basacrificewa, bangi baithwa, bau bari iguru nau. Onere igoro ndene ya TV ati antu baria barikitie gwikwa kotini, igoro turatangazirwe na gwatuika ibathimirwe mitwe na gwatuika uti no bena thina. Kwou ni antu bari sane, bati na nthu. Na ikumaanisha basi, mantu jaria jonthe jomba kwithira baithire kuringana na uria koti ikagita, kethira kuri antu baria babatetheretie na njira ya kubaa mbeca, kubanga, nontu bakwithira tibo bonkwa bamangite, ikwonania mantu jau jonthe jabangi ni antu bakumenya uria bakuthithia na uria bakwenda kuthithika. Tontu buu itukuuria, turi Amiru, antu bau nabo bandi bathithitie mantu jau, babanganitie, bafinancite, baria tumba gwita principals ba nteto iu, nabo itukwenda kwona nabo kigwatwa, bombe gwikwa kotini, kenda na inya bo inya beta bathimwa mutwe, gwatuika bena thina, tukamenya. Gwatuika batina thina, baukumiwe, kenda aki yumba kurungama, kenda Mumiru aigue inywa agukarua. Antu ba bonthe bagwati ni accessories, antu ba bonthe bagwati ni accomplices, tutirona financiers, tutirona principals, tutirona beneficiaries ba gikuo gia Sniper. Ara baugite nandi nyuma ya maromba ja Kabuitu, kaunti ya Meru ikiethwa ikiona maandamano jatonekana kairi, bagicwa kioto gia Sniper. Wona twarikia maromba ya Jumamosi, Kabuitu aranja kwa Sniper, Madam Governor na atongeria bangi bonthe ba Meru, itubukaribisha bwinthe kiri maandamano yatana kuthithua Meru, jaria jakathithua nontu bwa kuria haki ya Sniper. Bakimenya tuturite na sauti imwe aki ati muntu atibatere kuuragwa akara ya nguku yaitwa nkingo kana ng'ombe. Na muthiene, bakethwa bagiciuria kiuria giki, kinya kuumania Ndiungi mutongeria o mugongo. Kuri antu bamwe bagukara jabeberue meeyene kana kugwatithanua na gikuu gia Sniper ikwija gwa president. Gwakara ja president eejite kuthambia antu bamwe meeyia, kuri antu bakujukia na njira iu. Inkwenda twewa assurance kwija gwa president gutitigwa kwi embolden gwikira antu bana inya. Kwija gukara ja president eejite gusanitize antu bana. Therefore, through atongeria betu ba giciaca baria baukinyira president, itwirwe clearly, kethira kwija gwa president ja uria rumaire mutindo juju nandi, kethira kwija gwa president kwejite kuthambia antu bamwe baria bakworoterua kaara meeyia, gukethira ikio president ejirite Meru, I want to say categorically, it is wrong, it is immoral. Muthuri Muriuki, Weru TV, mutindo jwa Kanga.